Halo, Kang. Lemak ni, yo ni. Kak itu belum mandi. Nyamuk lah sini. Banyak nyamuk sini. Ada Emel lah. Ayo. Ayo. Laju. Oh, lain. Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, oi. Dua, ayo. Iya, apa? Ada apa? Nah, kau aku lagi susah, rokok lagi mati, kalau minta rokok dia. Oi. Jangan, Kak. Jangan ganggu aku, Kak. Ada. Sini. Aku ni mati ni. Oi, ni. Jangan ganggu aku, Kak. Dah. Kamu lagi. Gembel buntu. Gembel buntu. Kau. Dah. Mak ini rupanyo belari dari rumah ni. Itu pula susah. Keno kala wong. Nyesel nian aku muli wong dulu. Emang bener nian karma itu berlaku. Duduk situ lah. Oi, dah hidup ni. Kesel bae belari dari rumah ni. Duit katek, rokok katek. Ada korek dak, Kak? Nah, ada. Minjem deh, Kak. Kak, minjem. Jadi kurang apo? Kak, rokok, Kak. Hebat, hebat tu ini, minjem, minta rokok. Kau lah minjem korek lah, di men kau katek korek. Dak pacak ngokok lah. Nak ngokok? Nak ngokok? Budak mano kau ni? Tangga Buntung sana, Kak. Tangga Buntung? Kau tahu lah, lagi dua lah. Hah? Tidak. Kau tahu aku siapo? Tidak, Kak. Kau balik Tangga Buntung kan? Seharusnya kau tahu aku ni siapo. Tak tahu, Kak. Aku dak pernah main luar. Kau tu jingok aku dulu, oi. Kau ni basing-basing balik Tangga Buntung. Jangan kau anggap main-main Tangga Buntung ni, tahu dak kau? Iya, Kak. Kau tanyolah ke Tangga Buntung, siapo dak kenal aku? Siapo emang Kakak? Aku preman Tangga Buntung. Oh. Rokok. Tunggulah, kecil. Wong njuk kontong rokok mano, Dit? Hebat ya, Bang. Jangan macam-macam sama aku, eh. Panggil kakak kau, siapo kau. Hadapi aku. Mau aku tunggu. Tunggulah kau, eh. Tunggu dulu lah. Ah! Dah. Ya Allah, ya Allah, dah kena ini. Ah. Oi. Iya, Kak. Kalu dak salah adik Miko, eh? Iya, Kak. Kakak emang siapa? Oh, kau Miko aku. Oh, iya. Ngapo rai kau? Keno goco wong, Kak, ada. Siapo ngoco kau? Dak tahu, jini tadi preman Tangga Buntung. Tangga Buntung? Pernah kau cigen dak budak itu? Cigen aku. Masih. Dendam dak kau samo budak itu? Dendam nian, Kak. Tahu aku gembel. Niko lo. Niko. Nian aku. Niko preman simpang itu dong. Ai, bahaya ni, Gun. Mas, halo, Mas. Halo, Mas. Apa, Mas? Dari mano kamu? Awas. Hah? Di parkiran depan ini. Aku yang parkiran di sana kemarin. Ada masalah apa, bala? Terus. Apa lu, Bos? Masuk, Bos. Katek, katek, katek. Pijit jago, tolong pijit jago, pijit jago. Aku tadi ngambil ngoco budak. Dari mano, Bos? Ado, cak gembel udah tu. Nantang aku. Eh, jangan ngomong, jangan ngomong duo kali dah. Nak lapuk ni dah. Belum tahu aku dio. Aku ecak-ecak jadi preman Tangga Buntung. Eh. Takut. Ngapo dak ngelapor kakak kau? Kakak kau preman kakak kau kan? Lapor bae samo dio. Sebenarnyo belagi, Kak, aku ni dari rumah, Kak. Biarlah aku nenengi diri be sini. Biasanyo tahu kakak aku, Kak. Nah, kalau cak itu. Balik dulu, eh. Iya, Kak. Hati-hati, Kak. Ya. Kau ni yang apa enggak sini kau? Ya, tangan ya. Oh, malah kalau mantep itu. Hah? Capek habis balapan. Aduh, dah. Nyari ke mano lagi? Ngapo kau cak sedih kau? Adek aku tu, belagi dari rumah. Adek kau keluar dari rumah adek kau? Iya. Aku tengok dio tadi. Di mano, Jok? Sana. Eh, balik lah. Jang, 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 Jang. Kau ni katek pikiran nian ni. Nyusah wong nomor satu kau ni. Ngapo pipi kau bengap? Keno baco wong, Kak. Yang mano budaknyo? Kau tahu budaknyo? Tahu aku wong ni. Baik, kita cari. Dah. Apa? Jok, aku nak tidur. Kamu jago base camp, eh? Ya, ya, ya. Oke? Awal-awal geningan. Oke, Bos. Emos, emos, emos. Angkunyo berobat. Aam, Bos. Aam. Aam. Demen kalau makan asem, kan? Jago berkat, eh? Ya, Bos. Kak, gembel yang kita anu tadi. Duo wong Miko, yang mana motor? Balik kau. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Bang, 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 woi, bang. Siapo sebenarnyo? Ganggu aku. Bang, bang. Siapo kamu? Ini yang ganggu ada. Adek kau ini? Iya, ngapo? Bang. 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 Kau ingat tak yang kau foto tadi? Iyo, ingat tak ngapo? Aduh.